Estado di esnan ku ta morto. Eskritornan di Tèstamènt Bieu konsistentemente ta sostené ku humanidat ta un ser bibu indivisibel. E vários palabranan hebreo tradusí generalmente pa karni, alma i spiritu ta djis formanan alternativo pa deskribí for di diferente punto di bista e persona humano den e totalidat. Den armonia ku e perspektiva aki, Skrituranan ta usa diferente metáfora pa deskribí morto. Entre nan, soño ta resaltá komo un símbolo ku ta pas pa reflehá e komprondementu bíbliko di e kondishon di morto. Mira Yòb tres 11 te 13, 14 12, Salmo 13 3, Yeremías 51 39, Daniel 12 2. Pakiko mi no a muri na ora di nasementu, salí for di barika di mi mama i peresé? Pakiko e rudianan a risibí mi i pakiko e pechunan pa mi bebe? Sino awor lo mi tabata sosegá na pas, lo mi tabata drumí e ora ei, lo mi tabata sosegá. Asina hende ta kai drumi i no ta lanta mas, te ora ku shelunan no t'ei mas. E lo no lanta ni spièrta for di soño. Konsiderá i kontestá mi, o Señor, mi Dios, iluminá mi wowonan, pa mi no drumi un soño morto. Lo mi sirbi nan na bankètnan i hasi nan burachi, pa nan bira kontentu i drumi pa semper, sin spièrta mas, Señor ta deklará. I hopi di esnan ku a drumi den stòf di suela lo spièrta, algun pa bida eterno, ma otronan pa bèrgwensa i despresio eterno. Morto ta e fin total di bida. Morto ta un estado inkonsiente kaminda no tin pensamentunan, ni emoshonnan, ni obranan ni relashonnan di niun sorto. Eklesiastes nuebe sinku seis i dies, Salmo 11 sinku te 17, 146 i kuater. Pasobra e bibunan sa ku nan lo muri, ma e mortonan no sa nada, ni nan no tin rekompensa mas, pasobra ningun hende no ta kòrda mas riba nan. Di bèrdat nan amor, nan odio i nan selo a peresé kaba, i nan lo no tin parti mas di tur loke ta wòrdu hasí bou di solo. Tur loke bo man haña pa hasi, hasié ku tur bo forsa, pasobra no tin aktividat, ni planifikashon, ni sabiduria den Seol, kaminda bo ta bai. E mortonan no ta alabá Señor, ni esnan ku ta baha den lugá di silensio. Su spiritu ta sali, e ta bolbe na tera, e mes dia su pensamentunan ta peresé. Ya pa tempu di Hesus, sinembargo, e punto di bista aki di humanidat, partikularmente di morto, a wòrdu desafiá dor di e konsepto dualístiko pagano di inmortalidat di e alma ku rápidamente tabata propagandando su mes dor di e mundu konosí. Kon Hesus a deskribí morto di su amigu Lázaro? Mira Juan 11, 11. Esaki el a papia i despues el a bisa nan, Nos amigu Lázaro a pega soño, ma ami ta bai pa mi lant'é for di soño. Apesar di e pasashi aki i otronan, un kantidat di kristiannan ta argumentá ku Hesus tabata kere den inmortalidat di e alma, pasobra el a bisa na e ladron riba e krus, Di bèrdat mi ta bisa bo, awe lo bo ta ku mi den Paraíso. Lukas 23, 43. I Hesus a bis'é, Di bèrdat mi ta bisa bo, awe lo bo ta serka mi den Paraíso. Nifikashon di e teksto aki ta kambia kompletamente dependiendo riba unda e kòma ta. E manuskritonan mas bieu griego di Tèstamènt Nobo No tin marka di puntuashon. Si pone e kòma despues di bo, manera mayoria di vershon di Beibel a pone e teksto ei, esei ta nifiká ku Hesus i e ladron a bai Paraíso e dia ei mes. Si e kòma ta despues di awe, e teksto ta nifiká ku Hesus a sigurá e ladron di su redenshon futuro. En realidat, Hesus su palabranan ta enfatisá seguransa di salbashon. No e tempu di e ladron su entrada den shelu, e konteksto mes ta konfirmá esaki. Pa kuminsá, e ladron no a pidi un transferensia inmediato pa shelu ora ku e muri. Pero mas bien e ke pa kòrda riba dje ora Hesus bini den su Reino. Mas ainda, tres dia despues, Hesus mes a afirmá ku e no a subi bai Paraíso ainda. Juan 20, 17. Ma el a wak nan i a bisa, Kiko ta nifiká anto loke ta pará skibí aki, E piedra ku e trahadornan a rechasá, esaki a bira e piedra di skina prinsipal. E teksto aki, p'esei, no ta siña ku alma di hende ta bai shelu despues ku nan muri, pasobra nos ta komprondé ku morto ta un soño inkonsiente. Pakiko e siñansa di resurekshon ta asina krusial pa nos?